Sesuai judul, hari ini aku mau cobain keycaps SA 200 ribuan yang ada di marketplace. Gimana produknya? Langsung aja kita bahas. Sebelum bahas produknya, kita bahas packagingnya dulu. Untuk packagingnya hanya menggunakan plastik biasa dengan kuncian yang mudah lepas. Bisa dibilang packagingnya ini buruk. Lanjut ke bagian keycaps. Kita akan mendapatkan keycaps dengan jumlah 112 keycaps, lebih 8 dari layout full size keyboard. Lebihnya ini adalah untuk multimedia keys dan untuk ISO layout. Keycaps ini tidak support layout keyboard yang membutuhkan shift 1,5 U, serta alt, function, dan control 1 U, seperti layout 65%, 75%, dan 98 key. Langsung aja kita pasang ke keyboard. Untuk keyboardnya aku menggunakan Vortex VX5 Pro dengan layout 60%. Aku menggunakan keyboard ini karena hanya ini keyboardku yang bisa support dengan keycapsnya. Colorway-nya aku pilih yang varian Black Green Lime dengan teknik printing double shot injection. Double shotnya di sini cukup rapi jika dibandingkan dengan double shot kebanyakan keycaps bawaan. Ya, walaupun bisa kalian lihat pada bagian hijaunya ini cuma setengah aja. Finishingnya juga terbilang rapi, bisa kalian lihat bagian bawahnya ini mulus. Walau ada beberapa keycaps yang kurang rapi. Legendnya cukup oke dan jelas banget, apalagi pada bagian alfanya. Cuma aku kurang suka bagian arrow karena gede gitu dan legendnya beda dari arrow biasanya. Ya, ini selera sih. Sesuai namanya, keycaps ini menggunakan profile SA yang pastinya aman buat kalian yang menggunakan keyboard not facing karena tidak akan interference. Minusnya, SA profile ini tinggi banget. Kalau aku ukur dengan jangka sorong, ketinggian untuk R1-nya 13,9 mm. Cukup jauh jika dibandingkan dengan cherry profile yang hanya 9,4 mm. Buat kalian yang gak suka keycaps tinggi-tinggi, jelas ini sebuah masalah. Untuk ketebalan keycapsnya hanya 0,9 mm pada bagian hitam dan 1,6 mm pada bagian yang ada hijaunya. Seperti keycaps SA lainnya, keycaps ini juga menggunakan bahan ABS. ABS sendiri dikenal mudah shine jika dibandingkan dengan PBT. Apalagi ABS untuk keycaps 200 ribuan, bukan premium ABS seperti Domikey atau GMK. Tapi aku sendiri belum coba ketahanannya karena baru aku pakai sebentar. Salah satu kelebihan dari keycaps ini adalah tidak adanya bleeding untuk LED di keadaan low light. Karena sebelum-sebelumnya keycaps 300 ribuan yang aku coba rata-rata bleeding. Untuk sound testnya langsung aja. Menurut aku, keycaps ini cocok buat kalian yang mau dapetin sound profile SA dengan harga terjangkau, atau buat kalian yang mau cobain profile SA daripada udah beli SA profile dengan harga jutaan ternyata nggak cocok sama profilnya. Colorway-nya juga banyak pilihan. Ya, walaupun kita harus kesampingkan kekurangannya seperti raw profilnya nggak standar SA dan bahannya yang tipis banget. Oke, itu aja dari aku. Jika kalian punya pertanyaan atau kritik dan saran bisa kalian tinggalkan di kolom komentar. Aku Fainila, terima kasih.